Kaulâ serrèng aberri' amalan, amalan nèka bâdâ ca' Madhurâ, ca' Indonesia, bâdâ ca' Arab. Manabi èamallaghi, ajunan ta' kèra sossa, pastè lako bhunga, kasokan manabi èparèngè. Nèka 3.011 korang saparapat, pon. Kasokan napa bhunten? Bâdâ sè ca' Arab, bâdâ sè ca' Madhurâ, mènta sè ka'emma? Ca' Madhurâ saos, toro'è nèka, torè, semangat, ècengngar. Sè para' ngèddhâ pon, torè jâgâ. Bismillahirrahmanirrahim. Adâ' la ta' jâwâb. Bismillahirrahmanirrahim. Ca' napa ghellâ', ya? Ca' Madhurâ. Pola. Toro'è. Anèka pon maso' ka amalan nèka, Bu. Maso' ka amalan nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Pola ka'dinto sè saè. Torè polè, pola ka'dinto sè saè. Apa, Pak, ma' sambilâ ghellâ', Ma'? Amalan nèka, Ma'. Can kaka' rè budi ro. Arè amalan napa, ma' buru nengko' nemmo amalan arè kok. Polè, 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 polè. Bismillahirrahmanirrahim. Pola ka'dinto sè saè. Anèka amalan nèka, Bu, mandhi manabi èamallaghi sareng panjhennengngan ta' kèra sossa. Kadhi ponapa kè carana ngamallaghi? Amalan mon ta' sesuai kaifiyana, tata caranya, ta' mandhi. Kodhu amallaghi sesuai tata cara. Kadhi ponapa kè? Amallaghi amalan ka'dinto manabi panjhennengngan pareppa'an ta' mangghi jhâlân, pareppa'an sossa. Sedang kenyataan sedang tidak sesuai dengan harapan, amallaghi, bhâi. Abâ' terrona hasèl bânnya', bân Allah èparèngè sakonè', langsung amallaghi dâlem atè sambi tegghu' dâdâ. Pola ka'dinto sè saè. Èngghi. Insyaallah èngghi. Dhâddhi, Pa' nèka bilâ pon palèman ka compo'na, pas sè binè' ngoca', "Empèyan masa' ta' onèng samangkèn, Ka'? Ta' tao règhâna rong-bhârâng, samangkèn tadâ' ongghu sadhâjâ, bâsa ghi' dâpor. Bherrâs tadâ', mènnya' tadâ'," pas ngoca' sè lakè', "Pola ka'dinto sè saè." Ghi' parkara bâdâ bâjâna ngalto', kaulâ ta' bertanggung jawab, kaulâ coma aberri' sè ngamallaghi empèyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqqihna fid dini wa 'allimna at-ta'wil, amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para seppo, wa nakhussu bidzikri pengasuh TPQ Nurur Rahman, Hadratal Mukarram, Hadratal Syekh Kiai Misra, sareng sadhâjâ keluarga pengasuh. Ta' kongang bhâdhân kaulâ menyebutkan tong parsèttong tanpa ngorangè rasa ta'zim hormat dâ' ka beliau sareng sadhâjâ keluarga. Sè sangat bhâdhân kaulâ amolja'aghi Hadratal Mukarram, Hadratal Syekh Raden Kiai Haji Muhammad Syarif Thayyib Mubarak, sè ghellâ' ampon hadir bersama-sama abdhina ajunan è tempat ka'dinto. Sè sangat bhâdhân kaulâ amolja'aghi penceramah, ghuru abdhina ajunan sadhâjâ sè ampon areng-sareng abdhina ajunan mèrengngaghi dhâbu-dhâbuèpon ghellâ', Hadratal Mukarram, Hadratal Syekh Kiai Haji Muhammad Khalil Syarqawi, tor sadhâjâ para kiai, para ulama, para masyayikh, para asatidz, ustadzat, para muallimin, muallimat, para ghuru ngajhi, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan di sekitar, hadir jhughân ghellâ' manabi ta' kalèro, Al-Mukarram Kiai Lutfi, Sareng sadhâjâ sè ta' bisa bhâdhân kaulâ menyebutkan tong persèttong tanpa ngorangè rasa ta'zim hormat dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para wali santri, putra maupun putri, tan-tarètan, para bhâlâ tatangghâ sè hadir dalam kesempatan pangajiân malem mangkèn dalam rangka Haul Umum dan Khatmil Quran ke-12 TPQ Nurur Rahman. Malar moghâ sadhâjâna kèngènga barokah. Amin, Allahumma amin. Dâri jawabanna nèka pon kerrong kabântal. Ghi jhâ' rèng takèr model alèngghina acem-macem. Bâdâ sè ngonjhur, bâdâ sè addhebbhâ ta' ètemmo addhebbhâ, pon. Jhâ' pangghung bâdâ kanto, addhep-addhep ka kassa. Duh. Anèka pertanda. Pertanda dâremma la pon katondu kakabbhi, pon. Èng malar moghâ barokah, malar moghâ manfaata. Tandhâna orèng katondu panèka, Pak, ngèdhing mon ngèdhinga, kèng ta' ngartè. Ngèdhing, kèng ta' ngartè. Apa? Anèka tandhâna rèng katondu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ghellâ' beliau Kè Kholil abu-dhâbu di antarana tentang ponapa ghellâ' rèng Jatisari ka'dinto bâ' lambâ'. Èngghi. Tapè ma' adâ' apa, ko? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Al-judu darban. Lambâ' panèka bâdâ duwâ'. Al-judu darban. Lambâ' bâdâ duwâ'. Judun bima fi yadika mutabarri'an. Lambâ' kalabân sè èkaandi' sampèyan. Panjhennengngan andi' obâng, panjhennengngan andi' harta, panjhennengngan andi' napa saos, ka'dinto èsadhâkaaghi, èsombhângaghi, kaangghuy kepentingan orèng laèn, kaangghuy kepentingan sosial, panèka lambâ'. Judun bima fi yadika mutabarri'an. Lambâ' kalabân sè èkaandi' panjhennengngan, èbâghi ka orèng, èsadhâkaaghi, nèka lambâ'. Tapè jhughân bâdâ lambâ' sè nomer duwâ'. Ponapa? Judun amma fi yadi ghairika mutawarri'an. Lambâ' kalabân sè èkaandi' rèng laèn. Kadhi ponapa, ghi? Manabi lambâ' kaulâ andi' pèssè, bân kaulâ èsadhâkaaghi, lebur aparèng, lebur asadhâka, lambâ' èngghi. Tapè lambâ' sè nomer duwâ' panèka, abâ' ta' andi', sè andi' orèng. Tapè sè lambâ' abâ' ma' bisa. Kadhi ponapa? Mutawarri'an, ta' rep-ngarep ka dhin orèng, ta' la-nyala ka dhin orèng. Anèka nyamana lambâ'. Dhâddhi ta' andi' mon polana bâdâ orèng ta' andi' napa, tapè ta' la-nyala ka dhin tatangghâna, anèka lambâ'. Bhender, bhender. Makè la pon soghi, tapè dhin orèng malolo ta' nemmo bhender, sala malolo orèng. Èmosowèn malolo. Ta' nèng andi' napa tatangghâna. Anèka ta' lambâ' nyamana, karna aganggu ka orèng. Mangkana ada orang yang tidak pernah bahagia, paling sulit mengalami kebahagiaan. Bâdâ orèng sè palèng malarat sè bhunga'a, orèng sè dâ' remma, SMS, senang manakala susah, susah manakala senang. Ngabâsaghi tatangghâna bhunga, abâ' sossa. Bilâ sè bhunga'a, bilâ ngabâsaghi tatangghâna sossa, buru abâ' sè bhunga. Anèka berarti orèng sè cè' malarat sè bhunga. Kodhu ngabâsaghi tatangghâna sossa ghâllu, buru abâ' nèka bhunga. Bâdâ, bâdâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pon, jhâ' dhâddhi SMS. Noro'aghi bhungana orèng, orèng sossa noro' sossa, orèng bhunga noro' bhunga. Mangkana para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' pang-ghâmpang ta' carèta'an. Èngghi, abâ' mon acurhatta kodhu ngabâsaghi sèra orèng sè èajhâghâ curhat. Jhâ' bân-sarombânna curhat ka orèng. Èngghi ango'na curhat dâ' ka Pangèran, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna Allah sè aparèng sadhâjâna. Mangkana orèng sè bisa ècurhatè nèka bâdâ ciri-cirina, Pak. Ponapa, ghi? Manabi tadâ' ciri-ciri panèka, jhâ' acurhat panjhennengngan. Sèttong. Ponapa? Sè nomer sèttong, orèng sè lakar cerdas, ngartè. Ajunan andi' kanca cerdas, ajunan andi' masalah, acurhat. Anapa? Karena orèng nèka cerdas, nanti akan memberikan masukan-masukan yang solutif. Sè nomer dua, orèng panèka jelas nèser ka sampèyan. Mon ta' nèser ka sampèyan, makè sampèyan acurhata, èla-dulatèn, Pak. Engko' andi' masalah sè dhika. Ta' nèser ka panjhennengngan, dulat. Palèng ghun ta' è adâ'ân, tapè è bingkèngnga, èdulatèn. Mangkana kodhu jelas nèser ka panjhennengngan. Sè nomer tello', ponapa? Ngartè dâ' ka kabâdâ'ânna panjhennengngan. Manabi abâ' andi' masalah acurhat ka tèmor, sè ècurhatè ta' ngartè, sè èkabânta ka bârâ', jhân dheng-dheng. Dheng-dheng abdhina ajunan, manabi acurhat dâ' ka orèng sanèka. Mangkana sè palèng aman manabi abdhina ajunan andi' masalah dhuli mator ka Allah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun shalla. Kanjeng Nabi manabi ngaghungè masalah, ngaghungè kasossa'an, ngaghungè sesuatu sè harus dihadapi, apa yang beliau lakukan? Shalla. Langsung asolat Kanjeng Nabi, langsung mator dâ' ka Allah. Anapa? Karena sè aparèng masalah nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bisa ngangka' masalah jhughân Allah Ta'ala. Èngghi nyaman rèng odi', Bu. Ta' kèra lepas dâri masalah. Abdhina ajunan, wo, makè berri'na napa? Alhamdulillah, dâteng nè. Pocari Sweat bân Aqua. Kèng mon èabi' cercer ghulâ nè. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tor sakalangkong. Bhunten, ghellâ' lastarè panèka sampèyan. Èngghi formalitas. Formalitas nèko, Bu. Masa' pas takèr ngabi' duwâ'ân ghulâ kan ta' kèra. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nyamana orèng odi' panèka malarat sè pas mangghiyâ rassa samporna. Justru dari ketidaksempurnaan ka'dinto abdhina ajunan bisa teruji, tamaso' orèng sè sabbhâr, tamaso' orèng sè sokkor. Ta' nèng nyarè samporna. Ta' kèra mangghi samporna orèng sè nabâng dhunnya, tabâng ka ka'emma pagghun ghân korang. Bâdâ orèng entar ka Jakarta, abdhi entar ka Jakarta, ghi, arapa? Nokowa, bombèyan sè èsarè ghâji sanapa? Hasèl sanapa? Ta' bânnya' kèng namong 10 juta, 10 juta. Èngghi, ghi. Marè, pon, ta' lastarè. Adâ' remma, korang bânnya', abdhina ghi' nyarè hasèl 15 juta. Anèka mon pon tekka 15 juta, ghi' terro polè tambâna, Bu. Ta' kèra marè. Orèng pon bân Allah èparèngè emmas saghunong, terro emmas saghunong polè. Ollè duwâ'ân, terro polè. Bângkè, èngghi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ta' kèra, mangkana kan sampè' bâdâ dhâbu, "Shaghirun yashtahil kibara wa syaikhun wadda law saghura." Na'-kana' kènè' terro dhuliyâ rajâ, ètanya'aghi, "Arapa, Cong, ma' terro dhuliyâ rajâ?" "Terro dhuliyâ taoros sana abinè," ko. Can sè kènè', bilâ teppa' ka sè towa, "Wa syaikhun wadda law saghura," nyaman, Cong, jhâ' dhâddhi enga' bâ'na bâli kana' polè, ta' rowet pèkkèr. Ternyata sè kènè' terro dhuliyâ rajâ, sè rajâ sè towa terro abâli kana' polè. Ta' mangghi nyaman. "Wa khalin yashtahi amalan wa dhu amalin bihi dhajira." Sè ta' andi' lako terro andi'â lako. Ta' nyaman ta' andi' lako, èabâsaghi pangangguran malolo, can sè ta' andi' lako. Can sè andi' lako, bân ma' ta' toman acampo sakalè. Imtihanan tadâ', to'-pèto' tadâ', lo'-tello' tadâ'. Napa jâwâbbhâ? Engko' rowet bân lako sadhâjâ kowa. Sè andi' lako rowet, sè ta' andi' lako rowet. "Wa rabbul mali fi ta'abin wa fi ta'abin man iftaqara." Orèng sè ta' andi' pèssè sossa, jelas. Sè andi' pèssè sossa kèya. Arapa? Makè bânnya' pèssè, tapè ta' bisa lè-mellèya, adhâ'ârâ ta' bisa. Sè nès-manès kencing manis, sè cèn-accèn dâ'-seddhâ' darah tinggi, kaulâ ta' nemmo nyaman. Anèka nyaman rèng odi', sampè' èdhâbuwâghi, "Fahal haru ma'al aqdari am hum hayyarul qadara?" Apakah mereka yang bingung menghadapi takdir atau takdir yang bingung menghadapi mereka? Can manossa ma' dâ' iyâ ongghu nasiba abdhina ghi, nasiba abdhina, takdir abdhina sanèka ghi, can takdir ma' dâ' iyâ ongghu manossa rè ta' nemmo nyaman, èberri' dâ' iyâ ta' endâ', èberri' dâ' iyâ ta' endâ', èko. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Anèka sifatta manossa. Maka bahagia bukan memiliki segalanya. Orèng bhunga nèka bânnè andi' sadhâjâna. Orang yang bahagia adalah orang yang menerima segala pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro bhunga, tarèma pon sadhâjâ paparèngnga Allah. Mangkana kaulâ serrèng aberri' amalan, Bu. Amalan nèka bâdâ ca' Madhurâ, ca' Indonesia, bâdâ ca' Arab. Manabi èamallaghi, ajunan ta' kèra sossa, pastè lako bhunga, kasokan manabi èparèngè. Nèka kol 11 korang saparapat pon. Kasokan napa bhunten? Bâdâ sè ca' Arab, bâdâ sè ca' Madhurâ, mènta sè ka'emma? Ca' Madhurâ saos, toro'è nèka. Torè, semangat, pacengngar. Sè para' ngèddhâ pon, torè jâgâ. Bismillahirrahmanirrahim. Adâ' la ta' jâwâb. Bismillahirrahmanirrahim. Ca' napa ghellâ', jân? Ca' Madhurâ. Pola. Toro'. Anèka pon maso' ka amalan nèka, Bu. Maso' ka amalan nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Pola ka'dinto sè saè. Torè polè, pola ka'dinto sè saè. Apa, Pak, ma' sambilâ ghellâ'ân, Pak? Amalan nèka, Pak. Can kaka' rè budi ro. Arèya amalan napa? Ma' buru nengko' nemmo amalan nga' rè, kok. Polè, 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 torè. Bismillahirrahmanirrahim. Pola ka'dinto sè saè. Anèka amalan nèka, Bu, mandhi manabi èamallaghi sareng panjhennengngan ta' kèra sossa. Kadhi ponapa kè carana ngamallaghi? Amalan mon ta' sesuai kaifiyana, tata caranya, ta' mandhi. Kodhu amallaghi sesuai tata cara. Kadhi ponapa kè? Amallaghi amalan ka'dinto manabi panjhennengngan pareppa'an ta' mangghi jhâlân, pareppa'an sossa. Sedang kenyataan sedang tidak sesuai dengan harapan, amallaghi, Bas. Abâ' terrona hasèl bânnya', bân Allah èparèngè sakonè', langsung amallaghi dâlem atè sambi tegghu' dâdâ. Pola ka'dinto sè saè. Èngghi. Insyaallah èngghi. Dhâddhi, Pa' nèka bilâ pon palèman kacompon, pas sè binè' ngoca', "Empèyan masa' ta' onèng samangkèn, Ka'? Ta' tao règhâna rèng-bhârâng, samangkèn padâ ongghâ sadhâjâ, bâsaghi dâpor. Bherrâs tadâ', mènnya' tadâ'," pas ngoca' sè lakè', "Pola ka'dinto sè saè." Ghi parkara bâdâ bâjâna ngalto', kaulâ ta' bertanggung jawab, kaulâ coma aberri' sè ngamallaghi empèyan. Tapè sabbhân bâdâ sè ngamallaghi nèka nyamana kabulâna rajâ, Bu. Bâdâ rajâ andi' kabulâ. Kabulâna nèka istiqomah ngamallaghi panèka ta' toman lopot sakalè. Pas ngoca' sanèka sèttong bâkto, èajhâk sareng rajâ, "Mara, Cong, noro' sèngko'." "Ka ka'dimma, Rajâ?" "Engko' entara ka hutan, entara ka alas, entar berburu, hobi berburu nèka." Rajâ entar ka alas, èngghi ngèrèng abdhina ngawala ajunan. Dâpa' ka tengnga jhâlân, ghi' ta' maso' ka dâlem alas, labu rajâ, ghâgghâr ka dâlem jhurâng. Napa cè' pon kabulâna? Sè andi' amalan istiqomah ghellâ' ta' osa pèkkèr, spontan keluar dari lisannya. Pola ka'dinto sè saè. Iyâ pogghel rajâ, napet, korang ajhâr poncongè, ko'. Engko' ghâgghâr ka dâlem jhurâng pola ka'dinto sè saè, colon jârèya, ko'. Kèng ghun sè ghighirâ ta' dhâddhi anapa parappa'na bâdâ dâlem jhurâng. Nyamana orèng parappa'na mellas, orèng parappa'na apes, ta' matoca'. Kan nèka? Ta' matoca' parappa'na apes. Iyâ mon parappa'na pojhur. Soghi, empèyan ma' abis dhâddhi rèng soghi, ko'. Ma' ta' soghi dâ' remma jhâ' ghulâ ana' berbakti kepada orang tua. Asè, sè ta' andi' rè kan ta' berbakti, ko'. Padâ-padâ berbakti. Kèng ghun ca'-kèca'an rèng pojhur ghânèka. Bilâ ongghâ dâri attas jhurâng, ongghâ ka attas ngabâsaghi bâdâ ghârighi' sèttong para' kothongnga, Pa'. Pas ngoca' rajâna ka kabulâna, "Cong, tang ghârighi' para' kothongnga sèttong." Napa cè' pon kabulâna? "Pola ka'dinto sè saè." Dhu kalè, ngèrèng rajâ, ajunan sareng abdhina èkèbâ ka tabib, èkèbâ ka dokter, ngèrèng atambhâ, iyâ mara kèbâ. Dâpa' ka dokter, napa can dokter? "Ta' langkong, Rajâ, ka'dinto ghârighi'na panjhennengngan manabi ta' diamputasi, èpakothong sakalè. Anèka bahaya jhân sakè'en kemman-ka'emman." La dhâddhi dâ' remma, jo. Dâ' remma, dâ' remma, dokter. Èngghi kodhu pakothong sakalè. Anèka pas ngoca' ka kabulâna, "Cong, arèya can dokter kodhu pakothong sakalè. Berarti engko' pas ta' andi' ghârighi' sèttong." "Èngghi ta' ponapa, Rajâ, pola ka'dinto sè saè." Karna pon tello kalè koca' pola ka'dinto sè saè, peggel rajâna, ko. Èpenjara ka bulâna ghellâ' kassa', bân maso' penjara, bân ko ta' cè' peggel ka bân, ko ta' sabbhâr ngabâssaghi bân, maso' penjara. Èngghi ngèrèng, abdhina maso'a ka penjara pola ka'dinto sè saè. Maso' ongghu ka penjara, Bu. Bit-abidhâ seddhengnga rajâ nèka bârâs, ngajhâk bulâ sè laèn. Engko' ngajhâghâ bâ'ân, engko' ta' ngajhâghâ arowa. Arowa korang ajhâr, engko' ollè musibâ tello kalè, pagghun pola ka'dinto sè saè malolo. Mara bâ'ân ngawal sèngko', èngghi ngèrèng. Kabulâ sè anyar, ta' pangalaman ngawal, ta' padâ bân sè laju. Mon sè laju, maso' ka hutan ngawal bâdâ è adâ'. Tako' bâdâ moso dâri adâ'. Mon sè anyar, mara cong kawal, ngèrèng. Abdhina bâdâ è bingkèng, la bâdâ è budi malolo. Akhèrra rajâ maso' ka dâlem alas, pas tapangghi sareng begal, Pa'. Èpègho' sareng sakalompo' orang akan dijadikan tumbal èpatè'ana. Sebelum dibunuh, dieksekusi, dicek kelengkapan tubuhnya. Karena syarat tumbal mereka harus lengkap seluruh anggota tubuhnya. Èabâsaghi, cèthagghâ bâdâ, mata bâdâ, èlong bâdâ, colo' bâdâ, lè'èr bâdâ, sampè' ka dâdâ bâdâ. Dâpa' ka tanang sèttong ghârighi'en kottong. Napa ca'èpon mereka? "Ah, arèya ta' maso' dâlem syarat tumbal kita. Bebaskan." Bebas palèman. Dâpa' ka istana, pas makalowar, èpakalowar ghellâ' ka bulâna. "Kalowar, Cong, kalowar, kalowar." "Bâdâ ponapa, Rajâ?" "Lakar bhendher amalla bâ'na, Cong." "Bâkatè ponapa caratan?" "Engko' mon ta' kèng ghârighi' sèttong sè kottong, lè'èr engko' sè kottong la, Cong." Lakar saè, Cong. Ajâriyâ amalla bâ'na saè. Kèng ko' bâdâ sèttong sè ta' ngartè, Cong. Bâ'na èpamaso'a ka penjara ghi' ngoca' pola ka'dinto sè saè. Apa saèna bagi bâ'na? Bhâghussa apa bagi bâ'na? Mon ko' la jelas, ko' burung sè matèya. Mon bâ'na èpamaso' ka penjara, apa bhâghussa? Saka'dinto, Rajâ. Abdhina manabi ta' èpenjara sareng ajunan, pastè èajhâk polè bân ajunan entar ka hutan. Mon èajhâk polè, abdhina ngawal bânnè bâdâ è budi, bâdâ è adâ' malolo. Maso' kaadâ', abdhina èpèghâ' kaadâ', iyâ matè kaadâ', èko. Pojhur è penjara sareng ajunan. Ka'dinto sè saè, mangkana èdhâbuwâghi, "Qad nara syai'an mihnah." Terkadang kita melihat sesuatu sebagai musibah, walakinnahu fil haqiqati minhah. Tapi ternyata yang kita anggap sebagai musibah adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka nyamana haul umum dan khatmil Quran, kita berharap malar moghâ abdhina ajunan ollèya barokah malem mangkèn ka'dinto. Amin ya rabbal. Para rabu, Bapak Ibu sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautih." Sabâgiyân dhâri sè pagghun, napa nyamana, dâpa' dâ' ka orèng bilâ ampon matè, dhâri amal bân kabhâghusânna. Bâdâ amal, bâdâ kabhâghusân sè èlakonè abdhina samangkèn, sè dâpa' dâ' ka abdhina ajunan bilâ ampon matè, nèka bâdâ bânnya' sakèyan amal. È dâlem sèttong hadis riwayat Al-Imam Ahmad bin Hambal, riwayat Al-Imam Ibnu Majah èdhâbuwâghi. Napa'an? "Ilman 'allamahu wa nasyarah." Èlmo sè èajhârraghi sareng abdhina ajunan sè èsebbhârraghi. Anèka sanajjân ampon matè, èlmo ghellâ' èamallaghi sareng red-morèd, èamallaghi sareng red-morèd, èajhârraghi polè, anèka èpadâpa' ka ghuruna sadhâjâ. Mèla dhâri ka'dinto abdhina ajunan kennal tentang Islam, kennal dâ' ka Rasulullah, nyambhung bisa asholat kalabân lerres, kalabân teppa', ka'dinto jasa-jasa para ghuru-ghuru abdhina sadhâjâ. Mangkana alhamdulillah abdhina ajunan sadhâjâ, khususèpon di lingkungan ka'dinto, alhamdulillah ghi' bâdâ semacam Al-Mukarram Kè Misra ka'dinto malar moghâ senantiasa beliau èparèngè kasehatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa terros membimbing tapotra abdhina sadhâjâ, ngajhârin ngajhi tapotra abdhina sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Anèka opènèn akadhi beliau, ka'dinto opènèn sareng abdhina ajunan. Mèla dhâri ka'dinto para rabu, abdhina ajunan ngèrèng paandi' cita-cita na'-kana' ka'dinto bisa dhâddhi mu'allim. Ana'-ana' ka'dinto bisa dhâddhi orèng sè ngartè dâ' ka aghâma, bisa amanfaat kaangghuy masyarakat, kaangghuy aghâma masyarakat, pas bisa ngajhârraghi èlmo-èlmo jhughân. Dhâddhi mu'allim, karena ilman 'allamahu wa nasyarah. Èlmo sè èajhârraghi bisa abâli, bisa dâpa' ghânjhârânna, dhâddhi amal jariyah. Amal jariyah. Mangkana abdhina ajunan berharap èlmo nèka manabi ta' èdhâsarè kalabân iman taqwa dâ' ka Allah, sanajjân èlmo nèka zat nèka molja, tapè manabi ta' nèngghâ' è attasna iman, bisa macalaka. Bisa macalaka. Orèng sè ta' andi' èlmo, misalèpon, ta' andi' èlmo, anèka manabi pas ngèco', palèng la ngèco' ajâm. Palèng la ngèco' napa sè bâdâ di sekitarnya. Tapè orèng kalabân èlmo, ta' èdhâsarè kalabân iman bân taqwa, ta' èdhâsarè kalabân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka sè èkoco', sè èkèco' bânnè coma ajâm. Sè èkèco' bânnè coma yang ada di sekitarnya. Bisa uang rakyat yang dia curi. Bisa uang negara yang dia curi. Ka'dinto napa dhâsar? Dhâsar èlmo tapè tadâ' iman, ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhu, mon kadhung mellak, bânnè coma ngakan nasè', Pak. Aspal èkakan. Bâtanggi. Anèka mon kadhung andi' èlmo tapè ta' èdhâsarè iman. Bessè tadâ', makè jembatan padâ. Jhâreng sè nyamana, adhu, ta' langkong. Aspal lè, ta' omor sataon. Bhender, bhender. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa waladan salihan tarakah. Anak soleh yang ditinggalkan, sè adu'aaghi rèng seppona, hatta misalla ajunan ngaghungè ana', ana'na ta' kantha Fatihah ka ajunan, tapè asholawat dâ' Kanjeng Nabi, ajunan ollè mèlo jhughân. Anapa? Karna manabi ana' asholawat dâ' Kanjeng Nabi, sè èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi nèka bânnè coma nyamana orèngnga, tapè jhughân nyamana rèng seppona èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi. Mangkana sala sèttong bentuk bhâktèna ana' ka rèng seppo nèka mabânnya' sholawat. Abdhina ajunan mabânnya' sholawat dâ' Kanjeng Nabi, paghi' sholawatta èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi. Bilâ èatorraghi, bânnè coma nyamana orèng sè asholawat sè èatorraghi, tapè jhughân nyamana rèng seppona èatorraghi. Kanjeng Nabi, ka'dinto fulan bin fulan asholawat dâ' ka ajunan. Dâpa' jhughân nyamana rèng seppona manabi ana'na rajin asholawat dâ' Kanjeng Nabi. Anèka jhughân bentuk bhâktè. Bâdâ ana' ghi' bâdâna rèng towana abhâktè, tapè bilâ matè rèng towana, adâ', èlang, èkaloppaè, ta' toman èdu'aaghi. Rèng towana adina otang, ana'na soghi mon polana, kèng ta' endâ' majârrâghi otangnga rèng towana. Pagghun ghâbây foya-foya, ghâbây en-maènan, ghâbây cem-macem. Padahal soghi, andi', kèng ghun ta' endâ', èkaloppaè rèng towana. Maka ana' nèka, sanajjân ghi' bâdâ rèng towana abhâktè, aobâ catatanna mongghu Allah, dhâddhi ana' sè dhârâka ka rèng towana. Dhâddhi kan istilana bâdâ ana' abhâktè tapè dhârâka, bâdâ ana' dhârâka tapè abhâktè. Ghi' bâdâna rèng towana lako mapeggel rèng towana malolo. Ghi' bâdâna rèng towana ta' toro' oca' ka rèng towana, sampè' rèng towana nèka pon sèdhâ, ana'na nèka pas sadar, atobhât, andi' rejekkè sakonè' sadhâkana eppa', andi' rejekkè sakonè' sadhâkana emma', sabbhân taon èyoholèn rèng seppona, sabbhân ngaghungè sadhâka-sadhâka èniyataghi kaangghuy rèng seppona, maka aobâ catetan ana' nèka, Pa'. Dhâri ana' sè sabbhân dhârâka, sareng Allah èobâ catetanna dhâddhi ana' sè abhâktè ka rèng seppona. Innamal ibra bil khawatim, sè èangghep nèka dhi-budhina. Maka abdhina nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, malar moghâ na' poto nèka abhâktè, saè ghi' bâdâna abdhina è dhunnya, otabâna abdhina ampon matè." Amin Allahumma. Dhâddhi bâdâ orèng, bâdâ ana' dhârâka tapè abhâktè, bâdâ ana' abhâktè tapè dhârâka. Kasusnya sebagaimana tadi sudah disampaikan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jhâ' nya'-bânnya'an samangkèn nèka mon ghi' bâdâna rèng towana, adhu, malarat sè abhâktèya, malarat sè long-nolonganna. Jhâu dhâri rèng towana. Bilâ rèng towana matè, pagghun dâteng arebbhuna bârisan. Bâdâ, bâdâ. Kala entar abâbât, lè-molèna mellè manisan. Rèng towana bâdâ ta' toman èrabât, bilâ matè ghun èrebbhu' warisan. Kan èngghi? Bâdâ, bâdâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Wa waladan salihan tarakah. Au masjidan banahu, abdhina ajunan membangun masjid, anèka pagghi' ghânjhârân masjid, orèng-orèng sè ibâdâ è masjid dâpa' terros ka orèng sè abângon. Sanajjhân abdhina ghun long-nolongè sakonè' ta' bânnya' sè ètolongè, bisa tenaga-tenaga sè ètolongè, bisa sè bersèyan, sè bersèyan sè, apa yang bisa kita lakukan? Mangkana bâdâ lembaga enga' Nurur Rahman nèka sènga' ta' langkong tetangga di sekitarnya, ajunan kodhu andi' andil. Kodhu ro'-noro' jhughân mangembangkan lembaga ka'dinto, ajâgâ lembaga ka'dinto, mersè'è lembaga ka'dinto. Noro' abdhina ajunan. Sopajâ anapa? Sopajâ ta' mellas pagghi'. Bilâ orèng-orèng sè ngabdi di lembaga Nurur Rahman ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ bân Allah, abâ' ghi' bâdâ è dhunnya ta' long-nolongè sakalè. Mellas, Pa', pagghi', Pa'. Pagghun nampè cangkem, ma' arowa dâ' iyâ, ma' arowa dâ' iyâ, ma' arowa bisa èangka' dârâjhâddhâ, ma' arowa ollè rèya, ma' engko' ta' ro'-noro'. Napa can malaèkat? "Ta' osa nyessel samangkèn. Empèyan samangkèn ta' ro'-noro', jhâreng sabbhân ta' toman ro'-noro'." Ro'-noro' mon polana, noro' dâremma, noro' arasanan. Bâdâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Adhu, samangkèn nèka pasantrèn, Pa', parappa'na èsan-rasanè orèng. Èman-ka'emman. Sampè' bânnya' orèng sè ta' toman kennal pasantrèn, sengka sè mamaso' ana' ka pasantrèn. Adâ' remma, karna bâdâ isu-isu, kejadian-kejadian, kadhâddhiyân-kadhâddhiyân yang itu dilakukan oleh sebagian oknum. Mon sabbhân kasus bullying, kekerasan di pesantren samangkèn, kekerasan seksual di pesantren, nèka mulai dimunculkan, dimunculkan. Lakar lerres, itu bagian dari bentuk kita mengevaluasi. Kita harus melakukan evaluasi kubro samangkèn nèka, dunia pesantren. Tapè kadhâng-kadhâng jhâ' sè res-bârâs kassa sè jhughân ècapo' jhughân. Pesantren sè jhâ' res-bârâs kassa ècapo' ghi samangkèn. Mèlè dhâri ka'dinto kita bersama-sama ajâgâ bhâghussa nyamana pesantren, nyamana lembaga TPQ kadhi ka'dinto. Sè lakar bârâs, sè lakar teppa', sè lakar mapan ngèrèng jâgâ. Pagghun abdhina ajunan neggu' dâ' ka jhâlân-jhâlân ghuru-ghuru, ghuru ngajhi, ghuru-ghuru è pondhuk abdhina ajunan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tapè bâdâna kasus-kasus belakangan ka'dinto, dan itu menjadi isu atau menjadi perbincangan umum menunjukkan bahwa sebenarnya nama pesantren selama ini bersih. Nèka bhârâng sè lakar bersè. Anapa ma' sanèka? Kalambhi bhâdhân kaulâ manabi bârnana potè, anèka pas ètèngghâ'in bârna celleng satètè' saos, anèka pas cè' paddhângnga, Pa'. Paddhâng. Bârna nèka pon potè kalambhi, pas ghun bâdâ misalla satètè' nèngghâ' celleng. Ajunan ngolatèn pas cè' paddhângnga, Pa'. Tapè manabi kalambhi nèka celleng, Pa'. Celleng, pas ètèngghâ'in celleng, ta' paddhâng jhâ' celleng. Arapa? Lakar jhât celleng dhâri asal. Berarti kèng mon bâdâ samangkèn nèka, wa' pesantren, dâ' iyâ satèya pesantren. Ah, berarti selama ka'dinto pesantren nèka lakar bersè, lakar bhâghus, lakar menjadi, napa nyamana, menjadi tamèng dhâri sadhâjâna hal-hal sè ta' saè. Menjadi di garda terdepan dalam memperjuangkan agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ka'dinto ngèrèng kita terlibat ajâgâ lembaga-lembaga pendidikan di sekitar kita, malar moghâ ghi' èsarengna sareng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghuru-ghuru ngajhi ka'dinto bisa ghi' terros istiqomah morok. Ana'-ana' abdhina ajunan bisa ghi' ongghâ ka langghâr, bisa ghi' kenceng mondhuk. Ka'dinto harapan kita bersama. Karena ka'dinto pertahanan terakhir pendidikan agama anak-anak kita adalah langghâr akadhi ka'dinto, adalah pesantren yang ada di sekitar kita. Adhu, mon tadâ' langghâr akadhi ka'dinto, tadâ' TPQ kadhi ka'dinto, tadâ' pesantren di sekitar kita, kita tidak membayangkan dâ' remma akhlak na'-kana' abdhina ajunan sadhâjâ. Bâdâna akhlak bisaos, bâdâna pesantren bisaos, kadhâng-kadhâng ghi' co'-takèco', Pa'. Napa polè pas tadâ'. Malar moghâ èsalamettaghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'aaghi ru-ghuruna abdhina ajunan sadhâjâ sè ngabdi, du'aaghi malar moghâ istiqomaaghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au nahran ajrah, bâdâ songay mampet bânnya' sarkana èbersè'èn sareng ajunan sopajâ bisa lancar polè. Anèka ghânjhârânna salama songay nèka ghi' ajhâlân, èkèrèm dâ' ka ajunan, sanajjhân ajunan ampon sèdhâ. Au baitan banahu libnis sabil, au baitan libnis sabili banahu. Bâdâ compo' èbângon, mon bâdâ orèng lèbât nyarè panginapan, gratis kaangghuy orèng sè lèbât. Anèka salama ghi' èkennengngè amanfaat kaangghuy rèng laèn, ghânjhârânna dâpa' sanajjhân sè andi' pon matè. Bisa èkèyasaghi kèyaè-kèyaè, orèng-orèng dermawan sè ngaghungè kalebbihan rejekkè, nyombhâng dâ' ka Nurur Rahman, membangun sèttong thak-kothakan misalla, èangghuy kaangghuy ngajhina na'-kana', èangghuy kaangghuy ngèneppa na'-kana' è ka'dinto, salama ghi' èmanfaataghi, sanajjhân orèngnga pon matè, dâpa' ghânjhârânna ka orèng sè pon matè. Terros sè ka'dinto. Lah, dâri ka'dinto, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng, pabânnya' abdhina ajunan berusaha kaangghuy amal sosial. Amal napa sè bisa èlakonè, bisa mèsem ka orèng ghi' mèsem, bisa nolongè dengan tenaga ghi' tenaga, setidaknya ajunan palèman dâri tempat ka'dinto misal ngabâssaghi sèttong gelas bekas air minum, pondhut sareng ajunan, niat malar moghâ arèya dhâddhi saksè pagghi' è ajunanna Allah, jhâ' engko' nolongè abersiyan kennengngan è dinna' parappa'na acara haul umum. Pondhut sareng ajunan, bhekta kèbâ sabâ' ka tempat sampah. Anèka sanajjhân sèttong, Pa', bisa dhâddhi sabâb salamedhâ ajunan. Ajunan sakadhâr maso' ka masjid, neng èlong nèka bâdâ gherrâng, ècongkè' sareng ajunan. Tek, pas ollè, èseltè' sareng ajunan. Tes, èko. Pas cekka' ka pang-pangnga masjid, pas sadar, atobhât, "Innalillah, arèya kan masjid. Ma' bân engko' èkotorè, lu-lu èkala polè." Èpondhut gherrângnga è èlongnga bân panjhennengngan. Èsabâ' polè ka dâlem kapèng, èkèbâ molè. Anèka bisa dhâddhi amal, Pa', bagi panjhennengngan. Dhâddhi saksè, "Ya Allah, abdhina sabbhân atobhât dhâri ngotorè masjid, dhâri ghellângnga èlong." Hal yang kecil, tapè sè ra onèng sè kènè' nèka asareng ridhona Allah, dhâddhi sabâb salamedhâ abdhina ajunan. Tadâ' onèng, Pa'. "La tahtaqir minal ma'rufi syai'an." Sènga' jhâ' sampè' nè'-makènè' kabhâghusân. Jhâ' sampè' tèng-ngèntèngngaghi kabhâghusân. Kabhâghusân napa saos sanajjhân kènè' arghâin. Karna orèng manabi ta' èparèngè hidayah bân Allah, sanajjhân kènè' ta' bisa alako kabhâghusân. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi kajhubâ'ân. Bilâ orèng ampon menghindar dhâri dhusa, menghindar dhâri kajhubâ'ân, menghindar dhâri arasanan orèng, menghindar dhâri ngabâs aèbbhâ orèng, mon ta' kèng karna kasokanna Allah, taufik hidayah dhâri Allah, ta' kèra bisa. Mangkana jhâ' tèng-ngèntèngngaghi. Ngèrèng padâ jâgâ, manabi bân Allah èparèngè kabhâghusân, sokkorè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina ajunan, tolongè dhâggi'. Abdhina sabbhân, ya Allah, ampon nolongè acara haul umum, ampon nolongè acara khotmil Qur'an. Apa bân sè ètolongè? Abdhina sabbhân ngèbâ bungkossa manèsan sèttong, nolongè sanajjhân ta' apa, sapowan ka kabbhi, anèka. Tapè mon kabbhi nèka bân orèng nèka ngèbâ kabbhi, insyaallah bersè nèka, Bu. Lagi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Yo, sè mempraktekake rè malarat. Malarat. Todhu, mungkin. Tapè insyaallah kalabân malarat panèka, nèka barokahna, Pak. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan dhâri ghellâ' pon bânnya' sè ka'emma nèka sè amallaghi nè. Tadâ' posang. Pondhut pon sèttong kalimat sè èmottaghi sareng ajunan, èkènga'è sareng ajunan, dhâri sè èkadhâbu Kè Kholil ghellâ', dhâri sè èsampèyaghi Al-Fakir abdhina samalem, malem mangkèn ka'dinto. Sèttong kalimat. Apa sè kennèng amallaghi? Sè kennèng bhâkta ka compo', sè kennèng èpraktekkaghi compo', nèka coba amallaghi, insyaallah dhâddhi barokahna èlmo. Amin, Allahumma. "Lau anna rajulan safara min aqsa Syam ilal Yaman." Mon bâdâ orèng sèttong ajhâlân dhâri kennengngan sè jhâu, ka'assa sampè' ka ka'assa. "Fahafidha kalimatan wahidatan tanfa'uhu fima yastaqbiluhu min umrih." Pas enga' sèttong kata, sèttong kalimat sè bisa amanfaat kaangghuy masa depannya. Anèka sè èkènga'è sanajjhân sakalimat, "Ara anna safarahu la yadhi'." Dhâbuna ulama, ka'dinto parjhâlânna ajunan ka ka'dinto, lèngghina ajunan ka tempat ka'dinto, anèka ta' sia-sia. Manabi bâdâ sèttong kalimat sè bisa èkasango sareng ajunan sampè' ka compo', èkasango sareng ajunan sampè' ka compo', enga'-kènga'è, èamallaghi, èpraktekkaghi, maka ajunan alèngghi dhâri ghellâ' ka ka'anto. Takèr ta' jelas bentuk lèngghina nèka bâdâ sè jur-ngonjur sabârâng, takèr cè' kasona dhâri ghellâ', anèka ta' kèra sia-sia, Pak. Amanfaat barokah, insyaallah. Amin, ya rabbal. Saka'dinto bisaos. Sakadhâr pamator, nyambhâdhâni papakon dhâri sahibul hajah, malar moghâ bâdâ manfaat barokah, malar moghâ bâdâ sè bisa èbhâkta sampè' ka compo' bân èamallaghi sampè' sadhâjâna moghâ-moghâ mengakhiri sareng Allah èparèngè taufik hidayah kaangghuy mengakhiri hidup dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Abdhina ghellâ' èsoro kaangghuy notop kalabân pamaosan du'a. Ngèrèng areng-sareng adu'a, malar moghâ sareng Allah sadhâjâ hajat abdhina ajunan ètekkanè sareng Allah Ta'ala, kabul hajat sadhâjâ. Belum tanto du'a nèka èkatarèma dhâri sè negghu' mik, belum tanto. Boleh jadi du'a panèka sè èkatarèma dhâri kassa' sè bâdâ è paddhu ghellâ' kassa'. Molaè ghellâ' kassa' pon sè katondhu', sambi dut-serondhutan, bahkan ada yang mengalir tapi bukan air mata. Kassa'. Bisa jadi sè kassa', "Oh, la marè berarti, arèya la bâktona du'a." Pas cengngar. Polana la marè pas cengngar, pas èangka' astana, pas khoso' adu'a, ngaminin du'a dâ' ka Allah Ta'ala. Ètarèma sè kassa', maka sè laèn noro' èkatarèma. Ghi kan bânnya' nèka. Lebbi mon, lebbi la bârâmpa rè jumlana, ta' ènggi? Anèka mon lebbi 40 berarti bâdâ sèttong sè kualitas do'anya nèka padâ bân du'ana rèng wali nèka. Padâ bân du'ana rèng wali, ghi ta' onèng ghulâ sè ka'emma'an. Napa sè kassa'? Tadâ' ta' onèng. Iyâ ta' osa pas-pangrasa, engko' rè, engko' rè ngara, engko' ngara. Ta' onèng. Mèkèng bâdâ du'ana, du'ana sè maddhi nèka, Pak. Ngèrèng areng-sareng, kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم أنعشنا واجبرنا واهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، إنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت. Allahumma ya Allah, abdhina sadhâjâ sè hadir è majelis ka'dinto, abdhina sè abhâkta masalah dhâri compo', masalah è kalowarga, malar moghâ saamponna meninggalkan tempat ka'dinto ajunan kasokan aparèng solusi, aparèng jhâlân kalowar, aparèng kabhunga'an è kalowarga abdhina, malastarè sadhâjâ urusan-urusan kasossa'an-kasossa'an è kalowarga. Abdhina sè hadir tempat ka'dinto abhâkta masalah ekonomi. Malar moghâ, ya Allah, saamponna meninggalkan majelis ka'dinto, ajunan kasokan aparèng solusi jhâlân kalowar dhâri masalah-masalah ekonomi, aparèng kalancaran rejhekkè, kajembhârân rejhekkè, rejhekkè sè bisa masemma' dhâddhi sabâb abdhina ajunan jhân semma' dâ' ka ajunan, ya Rabbal Alamin. Abdhina sè hadir tempat ka'dinto, ya Allah, abhâkta masalah è na' poto, ana', kompoy, orèng-orèng sè dhâddhi tangghungan abdhina, masalah è na' poto abdhina. Nyo'ona, ya Allah, saamponna abdhina meninggalkan majelis ka'dinto ajunan kasokan, mokka' atè pèkkèran ana' abdhina, aparèng kajembhârân dâ' ka na' poto abdhina, ya Rabbal Alamin. Nyo'ona dhâddhiyâghi na' poto abdhina sadhâjâ min ahlil ilmi wal khair. Jhâ' dhâddhiyâghi na' poto sadhâjâ min ahli syarri wad dhair, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Parèngè èlmo sè manfaat, èlmo sè adhâsar iman taqwa, èlmo sè abuwâ rassa tako' dâ' ka ajunan, ya Rabbal Alamin. Sadhâjâ lembaga-lembaga, khususèpon Nurur Rahman, malar moghâ senantiasa èraksa'a sareng ajunan. Malar moghâ senantiasa èparèngè hidayah taufik, èparèngè kakowadhân, dibimbing sareng ajunan, sadhâjâ orèng-orèng sè abhâktè, sadhâjâ orèng-orèng sè ngabdi neng è lembaga Nurur Rahman ka'dinto, ya Rabbal Alamin. Santrè-santrèèpon, masyarakat di sekitar, jhughân para simpatisan, nyo'ona, ya Rabbal Alamin, terros èparèngè barokah kaodi'ân para mereka, para beliau sadhâjâ, sampè' pada saatnya nanti kembali dâ' ka ajunan, ajunan notop kehidupan kami dengan husnul khatimah. Amin, ya Rabbal Alamin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر هذا المجلس وبسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto bisaos pamator, mator sakalangkong nyo'ona sapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.